Manera tur hende sa, ayera tabata e promé anochi di Festival di Tumba di Kòrsou, dus nos di Telbo ta ofresiendo e pay per view di Festival di Tumba di Kòrsou. I ta bon pa menshoná e pay per view ta dura tur e anochinan di tumba, dus tur e kuater anochinan di Festival di Tumba, i personanan ku ainda no a apliká pa nan pay per view por hasi esaki libremente. Dus no ta pasó e promé anochi a pasa bo no por apliká, pero ainda bo por apliká pa bo pay per view di tumba. Bo mester ta kliente di Telbo pa bo por apliká? Sí, bo mester ta kliente di Telbo, bo mester tin e servisio di Mi TV di Telbo, dus e servisio di televishon. Asina, asina ku bo apliká pa bo pay per view, mesora nos ta aktivá esaki pa bo i bo ta kuminsá wak bo tumba, dus bo pay per view di tumba riba Kanal 80. Pa mi apliká, unda mi mester akudí òf ki mi mester hasi? E ta hopi fásil. Pa bo apliká pa bo pay per view di tumba, simplemente manda un message via di WhatsApp, dus un WhatsApp message bo ta manda pa e number di telefon tres bia shete 11 sero sero. Dus tres bia shete 11 sero sero, bisa ku bo ke apliká pa e pay per view di tumba i nos lo manda tur informashon pa bo i mes ora nos ta aktivá bo pay per view ku bo. Dus bo no tin ku ni sali for bo kas pa bo apliká. Dus simplemente manda un message, bo ta hasi bo aplikashon. Den kaso ku bo ta bisa, ah, bo no tin WhatsApp, bo no tin un telefon, bo por pasa na ofisina di Telbo i yena un formulario di aplikashon. Te ku ki dia por apliká? Por apliká te ku djabièrnè. Pero mas lie bo apliká, bo ta wak mas tantu dia di tumba. Pero si bo si bo ke warda te djabièrnè, bo por apliká ainda djabièrnè, bo ta wak e último anochi i tambe ta bon pa bisa tur e ripitishonnan. Dus ora ku un festival di tum òf ora un dia kaba, dus un anochi kaba, e siguiente dia e ta ripití. Dus e ripitishonnan tambe bo lo por wak si bo apliká djabièrnè. E oferta aki ta úniko i spesial, e preis ta rasonabel? Sigur, sigur. Si bo wak kuantu bo ta paga, dus bo ta paga solamente 80 dòler, bo ta disfrutá di tur anochi di festival di tumba, bo ta disfrutá di e ripitishon. Si bo ke bo ta sera un grupo di famia, algu gezellig, tur hende ta bin huntu, sinta i disfrutá di e tumba. I si un negoshi òf un kliente ke apliká awor aki tambe ta posibel? Sí, e ta posibel. Klientenan di negoshi, por ehèmpel, bo tin un bar, bo tin un restaurant, un hotèl, si nan ke apliká esei tambe ta posibel. Nan ta tuma kontakto ku nos Telbo Business Department i asina nan por apliká pa e pay per view di tumba.